Эхьца вара иза. Стагана бӀаьрг иштта вахьа, и жима стаг волчу хенахь вахьа, ахь цуьнца къамел дуьйцучу хенахь, хьан бӀаьрг шу хьаьжна, къамел ца дора цо тхоьца, цхьа эхьца, бехкеца. Цунна адам довзар, адамна и вовзар а нислорах цхьа атта, цхьа хьалха дуьйна схьа вовшийн безаш цхьаьнакхетта, вовшийн дика а, вон а лайна хилча санна. 1981 волчу шарахь со Ростовский музыкально-педагогический институт чекхъяьккхина, Грозный филармония направить вира, цига хьакхаьччи, со вахийтира «Илле» ансамбль, цуьнан руководитель, музыкальный руководитель. ТӀаккха оцу юкъахь «Илле» алархой бара Айдамирова Аймани, цуьнан йиша Малика, Дала гечдойла цунна, Мелхазне Чакараева. Дуккха хӀинца болу солисташ, дукха баш берг оцу юкъахь бара. Царна юкъахь Било-Хьажа вара. Било-Хьажа тхо дуьххьара концерте дахара цхьаьний. Тхо концерте даханчу хенахь, цо оцу сцена тӀехь «Илле» олучу хенахь хаалора и «Иллех» веший, «Илле» цунна хӀун ю хаий, цо и муха дӀакховдо деза, и нахана хазийти хаьара цунна ша «Илле» олучу хенахь, хӀунда аьлча цо кечдина царна лаьррина деана дара иштта, цо муха-муха ца алара «Илле». Шегахь товр доцург ала ца гӀертара и цкъа, шегахь товш ду «Илле» миччахьа ала кийча хилара и. Со цецволуш верг, цуьнан могушалла яра цуьнан, аз гӀел ца лора цуьнан, аз доьхна хилчий, и «Илле» алалора цуьнга. Шелвелла хилчий, легаш лозуш хилчий, «Илле» миччахьа алара цо. И чӀогӀа вашара шен балхах, чӀогӀа безара цунна шен болх. Ткъа цо олуш долу «Илле» цхьа мухахула хьажархьама ца алара цо, цунна хаьара, ша алале дуьйна «Илле» хир дуй, и нахана дезалур дуй. Дидигов Било-Хьажин иллеш цхьа шатайпа дара, цхьа хьехам, бустам, некъ шайца цхьаьна гуш, хезаш, оьцуш. Бакълуьйш хьо хиллера, бакълуьйш, хане бу хьан дешнаш бакъде, догуш дац хьан. Цо дӀалеккха долу илли ша дерриг догӀуш дара Било-Хьажахь, хӀунда аьлча цо ша хӀун лакха еза а хууш лакхара дара иза. Цхьа хӀуъу ца лакхара цо. Ша хӀун лакха еза а хууш лакхара. Цундела догӀуш дара цуьнгахь иллеш. Било-Хьажин иллеш, вай халкъан иллеш ду уьш, халкъана къаьсттина хазахеташ иллеш ду цхьа. Хазахетта ца Ӏаш, чӀогӀа хазахетта иллеш. Оццул дика хилла долу цуьнан иллешал дика дуьйцу цуьнан адамалла, цуьнан дог дика хилар, цуьнан къинхетаме хилар цхьа. Цкъа а цкъа оьгӀаз вахана стагана, цкъа а цкъа оьгӀаз вахана, цкъа а цкъа цо цхьана адамна, цхьана дена, цхьана белла лоцучунна, шен накъостана цо халахетийтар кхоккхазехь аьлла, билгалдоккхуш ца хезна суна. Цунна уллехь хилла болу цуьнан накъостий уллера доттагӀаш. Цхьаммо, тӀаккха иза хӀун ду? Иза хаза нехан санна чӀогӀа дика адам хилла ца Ӏаш, и бусалба хилар, дика бусалба стаг хилар билгало ю иза. Стеган дахарца дуьстича, иллин дахар дукха деха ду. Илли деха, дуьнен чохь цу иллин дешнаш, мукъам дагабохуш цхьа адам мел ду. Деха къоман культурехь цхьа шен терахь дӀалоций, шен меттиг. Било-Хьаьжас искусствехь, культурехь йитина лар, кхин хӀума ца хилча, Дала ма лойла вай кӀентий боху дош кӀенташа даим бохур долуш ду. Оцу кегийчара эцахь дуккха пайда эца йиш йолуш багаж ю цуьнан. ХӀунда аьлча цунах пайда оьцуш верг суна хӀинца бекъа цхьаъ гуш ву, Джамалдинов Ислам. ТӀаккха кхин Било-Хьаьжин иллех оццул цхьа пайда оьцуш иштта цхьа а вац. Делахь хаза иллеш ду цуьнан. ХӀинца аса олу цуьнан иллеш. Делахь тхо сакъоьруш Ӏачохь, иштта цхьаццанхьа олу, суна телевиденехь иштта ала ца лаьа, хӀунда аьлча Било-Хьаьжа санна цхьа кӀеда, хаза, мерза суна алалур доцу дела илли. Аса сайна хазахета дела олу и иллеш. ТӀаккха иштта Ислама шен майралла тӀеэцна цо шена, телевиденехь ала и иллеш. Делахь Исламехь дика догӀу цуьнан иллеш. 2003-гӀа шарахь филармони балха хӀоттавеара со. ТӀаккха оцу хенахь цигахь художественный руководитель Ӏимран вара Усманов. ТӀаккха цо, хьавел, кӀант, охьахаал, хьайна хӀун хаьа хьагайтал аьлла, иштта цхьа бегаш йина, иштта аьлла охьахиъна, дечиг-пондар хьа а белла соьга. Дечиг-пондар тӀехь илли ала волавелча, цхьаъ-шиъ Било-Хьаьжин илли элира ас цуьнга. ТӀаккха цӀеххьана суна Сайн воха а воьхна лаьтташ волу суна Било-Хьажин иллеш суна дагадара, юха а тӀаккха аса дукхах Било-Хьажига ладоьгӀуш хилар, цуьнан иллеш даг чу дижина хилар билгало ю-кх иза. ДӀаала аьлла, сайн воха а воьхна, Ӏимран гина лаьтташ волу. ТӀаккха иштта юха Било-Хьажас олуш хилла: «Кхехкачу дахаро некъах тиллина» бохуш долу илли, «Малхбасе гуьйренца маккхелла йогӀу» бохуш, «ДоттагӀа» бохуш илли, иза, «Нур-Олхазарах лепа безам» бохуш. Иштта и ши-кхо илли элира аса Било-Хьажина, Ӏимранас хьайна хӀун хаьа хьагайтал аьлча. ТӀаккха Ӏимранас ла а доьгӀна соьга. И илли чекхдаллалц дӀаолуьйтура цо соьга. Ӏимранас. ТӀаккха цхьаъ-шиъ куплет локхуьйтий, сацо-кх иштта ладугӀучунна, аз хӀума, илли хӀума муха олу ладугӀучунна тӀаккха. Эццахь Ӏимранас элира соьга: «Ахьа Било-Хьажин иллеш ала деза», аьлла. Цу балха хьаийцара цо, цу дийнахь балха хьаийцара цо, юха балха даьхкина шолгӀа, кхоалгӀачу дийнахь хьан тӀе а кхайкхина цо: «Ислам, хӀун боху, Било-Хьажин илли дика олу ахь, цуьнан иллеш, цуьнан репертуар карлаяккха езара ахь», аьлла. Иштта цундела эццера цхьа сан дагна дезаш хилларг Ӏимранас иштта цхьа къобал а дина, иштта тӀетадича, тӀаккха иштта цуьнан репертуар, иштта ерзийна аса сайн репертуаре тӀаккха. Юха нахана и та а тай, къаьсттина цуьнан цӀерачарна тайна иза, иза гуттар а коьрта мехала а дара суна. Мел дукха вахарх, мел дукха цхьаьнакхетарш хиларх цхьа де хуьлу эсехь дуьсташ дерг, цхьа сурт. ТӀаьххьара тхойша Гуьмсехь гира, инаугураци яра президент Ахьмад-Хьаьжин. Эцци кхайкхина дара тхо дерриге. Цигахь гира тхо, хӀинца вайн президент ву, тӀаьххьара вайн вешан нохчи волуш куьйгаллехь, хӀинца хаза нохчашна хӀун оьшу бохуш дехар ду вай. Цо аьтту бийр бу, тӀаккха артисташ, и культура, искусство дукха езаш ву, и вайх кхетар ву бохуш самукъадаьлла. Оцу инаугурацехь тхо цхьаьна Ӏийра, иштта и вуьйцуш Ӏийра, хиндерг дуьйцуш Ӏийра. Ну, цхьанхьа сиха волуш санна, оцу ахь дуьйцучуьнга чекхдаллалц лаца догӀуш юкъа цхьа наг шена цхьа хӀума юкъа хуьлуш, цхьа тамашийна вара цхьа воьхча санна, цхьана хӀуманна тӀаьхьавуьйш санна, цхьа хӀума кӀелдеш санна. Шен кӀентан бӀаьргашций хьоьжу Било-Хьаьжин нана цунах дисначу дуьнене. Ша шена лоьхуш синпаргӀато а, синлаам а. 3 сахьт даллалц шен иллеш а бехи бах цо. Ша хӀинца дӀаваха веза вайша. Ша шена хазахета илли эр ду, ас шайна хазахетарш ала аьлла, аьлла ша. ХӀинца шена хазахетарг алийша аьлча, ма кӀезиг деха вай, аьлла, и илли эли бах. Ма сиха Ӏанла вай, ма кӀеззиг деха, я чомахь ца йоккху и мерза хан, цамгарша гобилли иза вочеха, Ӏожалло катухи, тосси ду чан. Кхин цул тӀаьхьа илли ца илли ца. Цул тӀаьхьа валар хили ца. Дела, нехан безам болуш, нахана веза а везаш, валар доккха мел. Доцца хилла илланчийн дахар, къайле а юьсуш, доцца. Кхин ирите оццул иллица ваьхна, цуьнца ваьгна къоман илланча цхьа доггах хаза хӀара дуьне дӀа. Муьлхха оццул адамийн дегнашкахь дуьсуш хиллачо шена башхачу иллех илли дара те цо аланза диссарна кхоьруш аьлларг. Цкъа доггах цхьа хаза хӀара дуьне да аза, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дуьненан Ӏаламах цхьа илли алаза, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дай хала дош доцуш, дай махкахь каш доцуш, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дай хала дош доцуш, дай махкахь каш доцуш, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий.